Senang. Salam jumpa kembali guys bersama saya itu. Kali ini saya akan mereview pembuatan jamu tradisional yaitu obat batuk. Bahan-bahannya satu yaitu daun sirih sama gula aren. Caranya sangat mudah. Ini gula arennya 1/4 ya. Gula aren ini masukkan sini bersama daun sirih. Bu, pitik daun sirih 57 lembar, Bu. Rasanya biar semeriwing, banyak daun sirih. Ramuan ini sangat tradisional dan mujarab, guys. Kita nyalakan kompor. Piro, Bu? Kebetulan saya juga ini baru batuk kering, tidak sembuh-sembuh ini. Ini ramuan dari Mbah Kakung, Mbah Kamtong. Daun sirihnya dipilih yang tua-tua, guys, biar rasanya mantap. Sangat simpel, bahannya cuma 2, daun sirih dan gula aren. Tambah air, direbus. Setelah daunnya 57 lembar, gula arennya 1/4 kita rebus ya. Kita tunggu sampai mendidih dan mengental. Semoga konten kali ini bermanfaat. Obat batuk. Kita tutup biar cepat mendidih, guys. Kalau di tempat saya satu gepok segini ini harganya cuma 5.000, guys. Daun sirih sangat murah. Ini sudah mendidih tapi jangan tergesa-gesa, guys ya. Kita tunggu sampai ini bisa kayak mengental gitu. Ini masih kayak air ya. Kalau orang Jawa kayak kincong. Ini ramuan ini aman, guys ya. Daun sirih sama gula aren ini tidak ada kimia-kimianya. Daripada beli obat di warung-warung kan, mending bikin kayak gini, guys. Lebih aman untuk tubuh. Pokoknya yang sabar aja yang bikin ini sampai ngental.
Bau uapnya aja ini sudah bikin napas lega ini guys. Saya sendiri juga batuk ini guys, perut sampai sakit. So, ini pemirsa sudah mulai mengental. Ini sudah mulai mengental ya. Airnya tadi 2 gelas, sekarang menjadi 1 gelas ini. Siap untuk diminum. Oke pemirsa, semoga bermanfaat dari saya. Salam sehat selalu. Tetap jaga protokol pemerintah untuk mengatasi COVID-19.